Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Yele tu ele TAEAO. O le TAEAO nei le tinu. O le TAEAO ni odi. Aya. O le o tato i las mulmule o neva yaso. Yele tua. Le o tato i las raile ia i le maso suma le ono. O le Yele tua masina le o le tausanga. Yes. Le matao tia ma le alofa asisi le se o le atua. O ila le a le vivi. O ia le a le oli. Le o tato i le aso muli o tiute ma faivo nei aso. Praise the Lord. Yele tua. La whainga luenga whango alis. Ia, foi langa. O lo winga ele mala na tangata ele mele. O le FIAFIA. Pela foi na mafai atu tele o TAEAO. Awane i fao e satani lo FIAFIA. Amen. I taimi ora kai mi e ke whango ngoi. O lo winga lo a makanka o apia mai sa kangia. Ole mele mfainga kaku keke e ko isa ka. Ole loto FIAFIA la ngale fa mai ole loto FIAFIA e susua e sua i vi o tsaka. Ai alono winga la e makako fa'u. A vai mo tsaka foi le makafa'u. E kuli e ya o i foringa fa. E alu atu se maota po se lawa foi peke se ai. Ai vai e tu foi le i fofonga FIAFIA o stangata. E ke fia kala ngo umi mai fia ku umi mai fia tala noa. Ai o lua la ku le se mau ka po se lawa foi le kai ngangi ala ke la ku se fe au po ke ala ko la su se be. Ai fo vai vai e tu la i fo lingo o tangata. Soli e ku li fua ya o ke minga. Eu que le lopo la nga pika o link le mele le tusi le mo fo linga foi le fa u. Ele se le. Ma se la pa pe leo le o to yaso nei con o kampangi. Ia. O ko yaso nei con o le meo en GALUE FIAFIA. GALUE FIAFIA. Soli. O le aso muri. O le la mano lo i fe au GALUE. Ia mama na tua pele tu. Pa foi uma vai aso la so le ia vai FIAFIA. Le kuai mele GALUE. Le famao ni fengo GALUE. Ia ma o ke ha mo mea ka pamisi. O solo me merda. Glory, hallelujah. Sing vai dessa. Agora não, ia lo FIAFIA. Essa cangue. Não só. This is the last day. Olha só muito feio no GALUE FIAFIA. Agora eu te pele ai saudades, just enjoy yourself. E ka penga ele tour ka ke o la ko brother.
Ka o whakauska pai. Pas. Amen. Amen. Enjoy ia lo soifua ia. So mau foi o. Ia le tu la les. O le manai o le. Hallelujah. O le manai o le aso nei le tino. Ia. O lo whinga luenga lis. Ia. A o le loto ato. Ia. Le a wha pēr lai le i mafuka ma le Valentine ngewa yaso. Ia, foi la le. O le si voi. La kamia ala ka usu le Valentine po fe o le Valentine. A wha pēr langa pisil ki ngā ngewa yaso i. I tamaiti a onga e whai langa pisil ko e inga e usu. O le aso la ka e apo le poa ngangi. O le alue e rola ma le Valentine. O le aku senta koe noa. Male whala au o le. Chama? Whala au o? Whala au e o le wharosa. O i o le fungala au ka. Wa pe se whala au ingu. Se o ai ki se mai whala au le ngai ngai ka. Ele winga na o la chala wa le mo ko le ngai mo whala au ke no po nga whala au ke ngu kai. O se fautuanga le foi mo tato, ai ka ko nga ingu whala au. Wa ai le kai no la whala au. Fo ila le. Ma e uska ile il fatonunga nga mai le ngu whala au. I o nga ngai. Masau aku lo Valentine. Ngai ke la sa lo aku Valentine la. Ia la. La ngau pa le wo overjoy. Wa misi le mo la. A misi aku mai fatu. Mai faku fora ngai vai ke wo overjoy foi ka ko. Ia ke wo vele overfishia me manga ko ia le Valentine. TAEAO oli le li. Pa pe le ken moi. E ti wa no no. Ai lo sola. Ave la winga le tua ngalue FIAFIA. Fa mahoni la ngalue. Fa mahoni kan nga ngai de la. De la mingoia ko lo Valentine. Weekend. Atala fa tu tatu ai ngai lungo pena tsa ilangi le TAEAO ia le tua ia fa munia foi le tua le fe ngai tutem pai va le yaso haleluya e fo wa matalia ia fa na ia onga ia ma fo ia le tua fai va lo Filipi mai tono moto malanga ngal no e FIAFIA ngal no e FIAFIA o mo ke ngal no le fa mo wa ai ngal no fa mo e ke fiu e kuli le aso e umi ale aso e kuia te fa pe le ke nga lu fa ai nga lu FIAFIA so le pe ya le ba kula o fa kula ko li mai kula i la nga lu a wol nga ia tai me palang ya o nga ia tai me palang ya ko le pe ai enjoy le nga lu nga fa FIAFIA le nga lu fa mau ni fa so le nga lu ai le wa ma tu fo e o mai ya ka ko fa tenga ko kai ai vai que no ka fenga a oro yeso ka te uki so the bad baby o la ka ala ka ya ora que ele do yeso muy ya la na ka yo que la ku no ka ki no vi ele kuia so ku kai e leo kai do this is the weekend there are the palo go to one sko mai na sa FIAFIA Hallelujah. Talo fatu yanila folole telesia Abramo Julia Tauli Angalelei Hallelujah via le tua talo fatu tina ni ainga hi baby hello praise the Lord talo for Maria sister glory kai mafuta mai Petra
Iele tua. Yo kapeta John whaftai mafuta mai, Makarita Solofa, Tai Akopo. Ia fatua. Ia sina fono whawai. Glory, hallelujah. Stu lea tinganga. Amen. Iele tua, ne tai o fo, glory, hallelujah. Le fe mai Sarah. Ia. Lunga. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Fatalofa atu kilisi churches. Ya, hallelujah. Sunga toina ya silia la faftai alipa. Terina. Ya, fatiu fa moelangi faftai mafuta mai lita ya. Veseleman na ia male aule leio na ita ya. Wow. Aya tuko ile susulu mata ngofie mai ole. Mata ngofie. Mai se fo iyo fofuanga le tua. Fia lava o e mai moa mai ya. O inao lo faalia ai le matangofie o le atua. Hallelujah. Malona lofa faamauni ate. Lona isi. Ameni. Le ai se manatu. Tatou toi wheloa i ni tae au le lei. Hallelujah. A whai maila tatou au tū ni tae au. Malfua fia. Wow. Awange i drivinga lu tangata mai se menga kupu le songa fua. Aso lua, aso lulu. Aso kofi malele ai o se Valentine. Ia, fo ilalia. E kele ngā lue fia ele aso foua au mai ele atua. Ele tua. Tadi me fai me kikino mai ake. Tala matasivi, malo, au tai mafuta mai. Ele tua. Mahukua. Peo fo lele ona ma tamu fai tu fo lele mele o le fia. Le asongi. Mana tua le upo le fai salamo le tonui. Fa mai o le aso le nei. Na fai e le tua. Tātou te fia ma oli ai. Wow. Praise the Lord. O la mele fai le aso ne. O e fia le aso ne pere. E kali le, oi. Te la meanga le fia le stangata. E le whakaalo foi le ngampa ia. Ia foi le. E le whaafilo i anga pa ia ni tae au. Ia foi le. La kuala i e whinga luenga. Ala e anu ma fau le mo se Valentine ni ve aso. Ia foi le. Pe o ise me la misi. O la ma fau fu e so e se losa. Ia. Ia. Pe whakafu ni fuala au Valentine. So le li o makua li Valentine ali. Malo fia. Alu fia. Ata lo foi le ngampa ia ni tae au. Ele o caiu nei. Today. It's the day that the Lord has made. Let us rejoice and glad in it. Yala lema kulia yama huo. Okay, Lord, I said you fight it. Ma o yuri. Ele anga pa ia. Pa Mama
Ngai ang paia. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Jesus. Wow. Glory. Hallelujah. Thank Thank you, Holy Spirit. O le ala fia pa e mele nga pa ia le skama. Ia fulale. Ala e fa u. Ia fulale. Ala e fa ngo. Ia laika. Ala e ka le se fa mangano. La e ma fa le ayo se Valentine. Ia fulale. La e ma fa le fa lung ka ka miki. Ia fulale. La e ma fa le ayo se mea ai. Ia fulale. La e ma fa pidi lungo le speed. Pidi. Wa ia ngame, ia solar Valentine. Solar Valentine. I'm quite dangerous lah. Oh. Awa happen na me ko nga so fa pe. O la nga ngau ko fo le tama le tina. O le la o mai le aso le. Ia po le tina fo le tama. A ke wa e ku ke manga. O fa pe o ska fa ka yo fa. Je alfa, je ale lima, je ale o. Alele le ko ka ma porque wow se ia o ngawa pongsa ko o mena soni o fi o ko luas alele va ia ka ma porque o le makua e ke le o le fa o le ma fa o ja ala fia pa i mele nga pa ia lu ka fia i me ia fa ia makua la a o lo me fa pe i sangata ko ale ai musi se ko fi mga o le nga pa ia pat o le ka ua la o le nga pa ia me fa pe o le kai mi le ka ko ke kuli vai ai la le to we need a comforter ia mana mi swa ma fan of our hearts ka ko ma fo ni ke usu e ku se su fa le ko ia malisi mea tatou te mawhaia mea umai le mana o le nga pa ia hallelujah ele o le fou o lau ka avali ia ele o le fou o lau Valentine foi lá ele o le fou o lau fale ia o le kele o le mea i lau kama ia kele o a kes tatou te mawhaia mea uma i le mana o le nga pa ia amen Ave sa po via ile tu ni kai a fa me tatou autu ma lo e fia ia a le faila ele i pa ia tu le nga pa ia i lo loto mo lo fina ngalo ni tai a o le au ngale o le au nanga le globo ia e moli atu ia te oe longo atu ia te oe ia foi lá le tala le lei amen fe mai o le tala le lei e fia inu uma tatou te mawhaia mea uma i le mana o le nganga pa ia au mo te whaatanga se mea o le eise wha moi ia e te o le makana pasi o le kaimi e ke maua i le nganga pa ia o le taimi nga e kali e loa le mana onga ia me se foi po anki nga angi fale kongu foi le va tutono ainga wa tupu wale mea praise the Lord o la e si le fifi celebrate le asolea e foi si tangata la wo break up i le mele a le taua la foi le o le fasoa foi le tino que riso mo le kale ia le tua foi le mo le au pa ia mo le au pele TAEAO nei mo le au fatu tu ka ko li liu lola i ia ka ko turn no i ia nga pa ia e mau ka ko so le mafai onga comfort ai o tatou loto o tatou mafofo ia mai le mele o mafakia ele ko inga so fa pe wa ele fa pe enjoy uma ka ia ama fia uma ka Valentine le aso ne ele tatou no ele mafai onga fia uma ai
e si ainga break up o I taimi pe ona o fai atu foi lele ma te tonu ai hepena fia le skama e ko nga so fa pe solo ai ki I tina ma fa na mo ai na na tati atu o tafa amen pe ona ma fa so tu foi le fia amen how ka ku tele le nga pa ia tato liu le nga pa amen o ia o le praise the Lord o hallelujah le tali o fa fi ta uli fa pe nga fori yeso amen ele fa pe la o ma tala no atu foi le ia ko mai le venen chainde nga ese na so hi ese na so hi ka ko ye wa pa si kuanga a wala sa to e mafofo nga so nga ka ne ka ko mafofo na pe o famele maulia o le aso nei na fai e o watato te fia ma o ye ese foi na me le tupu nei amen ese foi fa ficha uli le watato fe singa I le aso nei Friday pe o ma ka mo moli e como ma tau kuku waku foi le ya te o se ma te fai nga ruenga ele fa pe nga o na o te ma te fai nga ruenga le me ma te tala no atu ai ma o foi la te no fo fale tu lo amen na e te tausia le ainga e te saunia ta mafutanga I mo kakara e o whainga rua mo whangaula e o whainga rua ia e enjoy le whainga o luki uke le whai kongo whani when now e le o se aso Valentine le aso ngi e se aso ngi this is Friday o le mangai o le iai o le oli mai ngā rua e oli I le aso ngi pe ata tu turn no la ia nganga pa ia to help us no la ke le fa fika ke o e kamo ku e ka poki wa le sfala o maka kamo ku ka poki wa tu lo le se nga o le se suka le se me faiki au mai le tua le nganga pa ia foi le mafo le fai le media nga le media kung la le raisa fa popo le nga le o le se me hallelujah o le se nga o se tu lo fa le panki ke ko maki la o hallelujah amen le se ia ki o fa mai nga pa o le fa le la panki ki ko amo se ale sa ka o pe au ya pingi fa le panki ki amen e va ini mai pe ka ko turn le nga pa to help us amen ma ngai atele maule wa mai ele tofine poltina ia seta we can do all things through Christ who strengthens us amen wai la le sa o le o tina ia te au wai ke ma ke le Valentine nga ko ai sanga ia Yesu sanga le ngapa ia that's right o le nga fo na ni o nanga manei o le name siona e wa fai ma vai ma limo le ngaluenga le tu sei moli e te oi le malo si anga le o le mano le ngam i o le tu e le ise mea e toi fa lave lo ma fau le ise mea e toi fa pe ngau nga si le taimi o oe ma le ngam pa ia amen amen praise the Lord malai fu mai le taeao awana ngalo ia te oi le tato malu taeao fa le nganga vi ele tu mo moli e to ia te oi fa malu au fa la au passa se o si le ko e o ia no ta mo le mai le mau e seta le mau ko mai o te ma fai me o le passa si me e ike le tina mulher ele kusile ele na frente da maros ele kusile o Filipi ele kusile também foi na ia já vai lá ele na rua ele não vai sabe como vai tina ele kusile Filipi fala foi kusile o kusile kusile o Filipi lá na passou a já vai na rua e pessoal só cai ele não fazia mesmo muito ignora ma ngai o sa o o que não vai ver uma faca assim isso já tá com o não ia ale faca assim muito isso já tá com porque ele não vai assim o que feio lá ele vai ser le anga ele o au que isso já tá mas foi mais legal
Mafua mai inga ua kaku ke inga vale. Au le tau o le whamalosi mai le tau. O le kaku whamalosi. Sa ihi ia nana tau. Le tau mo kato. Yo, hallelujah. Ya, le alaba mai de request ya tula iluma. Te meiti ngai a TAEAO. Hallelujah. Fe mai foi le Filipi e tolu sfulu. E po sfulu ma tolu mo mo e puno wa i le lumana. Yes. Ai fa ngalo le tuana. Fa ngalo lo Valentine. Yeah. E nai fa ngalo mai. Praise the Lord. Le mai le man matango fie mal au le leo ni TAEAO. Ele tua. Awa ke koe ka ofi lo kua ngai. Yeah. Awa ni toi controlling ngai lo tua nai. Lo luma nai. Yeah. Awa ngi e koe mafau fau lo tua nai. E le mawhai e iong e o aku i le mea laua. Ta oto mai le luma nai. Hallelujah. Amen. Vi ele tua. O le aka o le mene. Pe o le enta faso atu pasa foi awa ni e toi manatu i lo tua nai. O le aka mangingo oa. Au e savali ilo iluma. Au koe kiki lo kua. Ia. Le anga e poko sakangi. O lai muni mai sakangi o kua. Pau ale mea la e sau sakangi. E sau e wha mangaku mai la o mele sakai o kua. Amen. But we are moving forward. Focus our eyes to Christ. O ele ke mai mo, mai mama ua makako le o ke usianu. Le au whatutua, le au pa ia mare tino ke wiso. Ma le au pele le kai au ni. Au koe ke pai kua. Don't look back. But focus our eyes to Christ. Ale ko mai Yesu yo. Wa vai ia Peter. Ma ia mana o Peter vai ia Yesu. A fai o oi. E fai mai o ke ala ko. Savali Yesu kasi ale o Yesu. Sau
Ma oso ele ki focus ala va ia a pe teu ia Yesu la ku mai lunga sa. Re kemi step out mai ia pe teu mai lunga comfort zone. Le se ia va. Ma focus ala va ia Yesu. Me nga li foi ku le ia lunga sa mi sa va. Sa va le wa fo la focus la va ia Yesu. Ole kai mi nga turn ia maka tulo o pe teu mai Yesu ngoko ro. O le ale mele nga tēne le vai e peteu. Mai le focus ala nga vai e Yesu o le fa. Amen. Amen. O le makangi le o ke kele makangi le matangi. What about us? Hallelujah. Le kau ki focus kau ki sama vali iluma. Vai ke u. Wa ko ke lo ki vai le va loka. Ele io o ile mena. Fai atu le tu e o ye. Fa ko foi o le maunga, lisi maunga e musu, ai fa mai fia o ka mai maunga. Ai o ko foi ka mai maunga be kasi. O le sana mala. O le me ngai o kinga. O le kai mia nga fa li o i ko fango ro. Amen. Ai pe cheu. O le kai mia nga va ese le va ia pe cheu mai Yesu ngoko ro. Just the same as us. Hallelujah. Focus our eyes to Christ. Pe o le fa ku kai pe o le fa no ku I fa so I sitina ma tanga le TAEAO ni o ko ma fo nga me amen o ko ma fo nga me o Valentine ko ke lo ko e poko sa kan na sa wa sa kan e ko ka fa ala ko ka koso mai no mal Valentine no mo oi ala no ke ama mau ko le po ko lu pe fa so le ko the Valentine day it's behind us o le so fo ngi ka ko e pe fa mal fisa la o le aso ngi nga fa yo va ta tu te FIAFIA ma oli e na mera ko ka koso mai e fu Valentine i ko ke lo poko saka ia ko so ma mai nga e fa le ko ngwe lo ka ko ma koso ko ia ma le focus lo ka ko i aso ngi i lo FIAFIA ma lo oli nga ye ke vivi i le tua ka ko ko ma le la amen ia pe sa le pastor langa lewa ka ile tinu langa lewa ko ka ole ai vai foi le sai le fa mal Valentine pe yo le pisia ko se fatu ole ya o inga mo ia lu fa ia foi la ia la mai sa mo fai wo ki ai ole Valentine o ile Valentine sili o Yesu ke viso amen au wala ni o ka ko ke pa le kuanga amen pe ya ole tala foi le o waso mau ai ngai lu mo your great days is in front of you. Your greater days are still in front of you. Amen. Kai mia ke la ai kupul va I agree with that, pastor. Kai mia ke la ai le sila sama fo kupul va venga. Kai mia ke ngoi ai mi ngoi le tu. Ele ka usau le ko fa mi ngoi oi ai sea. Amen. La ngol fa tu ka ko ke mi ngoi ai. Ai le ole tino mai o mia. Amen. Glory, hallelujah. So Kirisiano le ai ngole tu o waso ma e ngai lu mo oi. Yes. Ele o ku. La ngole o ngalu wenga nga satan ngalu e FIAFIA ngalu e FIAFIA sa vale pe lunga ma ngai yo upo la posikolo focus o kaku ai e ke riso Yesu he's standing there he's waiting for us nenga le fa mai Yesu e peteu come o le lo po Yesu fa e peteu come ona ko Yesu fa pe ha mai ya le ke mai mo ma tsaya le mama o ka ko ma amen Tino Keriso. Amen. Come. Ele ia se upu. Come. O ka ko ke pai ko. A o ko mai nga aso e poko saka. Ia. Se vai le po ko rupe fa so le o ka lu mai le aso. A walu nga Valentine kia. Ia oi. Silia Yesu. Ia. Ele singa ile. Ia vela. Tato ngalu lue mo fina ngalo le tu. Amen. E mau ia nganga mo malo le. Ia mai al tato fatunga le. Tato wa ngai upo le tu. Ngalu e FIAFIA. Ia. Sabani luma. Tau lai le tato wa ai, le tato ri o Yesu.
ave umalo ainga Tino Keriso Atala watu nisi tata wainga ia ulifale mai nei TAEAO via le tua Haleluya, fatala fatu tinaya Naomi, tinaya Martha, fatai Martha tamai. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Vi oi le tua ni tu la raso. Ya, el manatu male tanto noa. Ya ole tato wo lo le tato faso ni TAEAO. Vi le tua. Ole tusi le ole ma faso toi. Ole tusi o Filipi. Mana ye ole na ye le tinale na kango mention mai le mauli tonu o le tusi o Filipi. Ai ole ekalesia le Filipi. Ele ai se ekalesia tutusa ma le ekalesia le o Filipi. Pa tato faitau le ye le ekalesia le. Ole ekalesia fa mai le apostolo Paulo. Ele ai se ekalesia kukusa ma Filipi ile mele ka ole lima foa. Amen. Paua leo le ekalesia le tautala ile apostolo Paulo. Fai mai nga lako foa. Na lato wanga le lei le apostolo martangata o le tua nga luaku e ka malo le kaimi mo i o le mele ka o maskolia. Amen. Pikola ile ekalesia konito. Le anga o le akale i. Le nga ka o le apostolo ya konito. Mo konito foi po se fulu kasi e foi po ivanga i. Nga mention e la apostolo ile ekalesia konito le ekalesia le ka Filipi. Sei mafasoa mo atu i foi le history o le ekalesia le. Amen. Ona fai tau atu o alanga le lua fai pule ile mo ki fasoa tu. O le ekalesia le. O le ekalesia nga maka e mo meu fafingi. Amen.
Ni kalesia le Filipi. O le kalesia foi le Filipi. O le kalesia mua le ile mea tau o Europa. Nga fasingo la iai. Po le vision ngai loa le apostolo. Inga ua o mai le ai ngo ya te roa. Le ka wala o mai ka malo yo. Imaskongi. Le ka wala au mai e waku. Au le ma leo le tala lea. Ma le kusi lea. Fai mai, o le malanga longa lua Paulo. Ina ua kewa panapa. Inga ua le manga o le apostolo e koe ave e ione mareko. O mangkue kase mea uringa. Lea lawa manatu le apostolo o umanga fi ngau le pelu. Ko merenga o i Yerusalema. E wakwe fi ngau le pelu tome. Ala ua maua e pe keru kan. Laua i ko inga. Pe teru mai Ioane mai Yakopo. O le fo ia kula malanga mua. Ko e o i le mele sa oi malanga i meka o Antioka. I Suria o ingasa senta i le kala inga o tala lei no ese. Le senta i o Yerusalema. Le ainga senta i le mele i le ngule. Haleluya. O Antioka i Suria. Mana tua eva e le farfangua e lua Antioka. O Antioka le Suria o inga le senta. O le kala inga o le kala lei ngu ese o ila lea sa oi malanga Paulo. O inga sa oi malanga Paulo. Pau al malanga ese menga sa oi o le malanga le ngau mai Paulo fa pangkai ave luma. O le malanga le fa mai ia o onga mate tonu ngara au popoto le fiong pa ia le tu o le malanga longa fa nga mai fa pangkai le apostolo. Amen. Ele saula i tonu le mele o Antioka. Ai sia le nga fo i akule ni malanga longa kolu. Alu le apostolo kuli tau saminga Yerusalem. O la kunga nga la kuama loka ia. Ma fai o nga fa masingonga. Se ia o la kai minga au mai ai. Nga au mai la i le mea ka o saitonu. A mai sa o e loa fa solo mai i ngu i sau i melita. Ma fa solo ma vaku e la apostolo e Roma. Le kala le mala ngu le pe o le tau fai foi le tau watu sina tala tu foi le inga ia. Ma wala kiki o sin ka ko mala. A fai foi mai mo mai se keusiano po ai lava se tangata foi le FIAFIA foi e tusi fa mau nai notes manai tala ia mate fa matala tu ai nga foi nga mo ka ko martino kiso le o pa ia ma o pele ia ili TAEAO ni o le malanga longa lua la nga wa te ena e apostolo ia ione mareko ia i kai lo mpanga pa ia le nga longa kasen le o i lo ai fili lo ele apostolo ka ke ngoia sila o sila nga wa ku fa kasi ya male o li nga umar fi nga ungal per komi nga wa ku ave kusi e lawi o i Antioka le kusi le wa va ku ko inga le mele nga mai fi nga per komi ia o ku la fongo nga mai o la mo la nga lo e pe te nga lo le miki fo le ngo nga lo nge alu lai o i le mea ta o iopa nga lai ka ko ese o nga le nga dilingi fo la le nga pa ie nga e taimi mua nai tangata o ese kamile nga lilingi e lunga Yerusalema i le aso Pentekoso le ko lilingi i le mele ka o kaisa rai le nga fa singo o nga le nga mo merkat larkan kiki la ko ku ale ie o la i mang fe ai ko kom mang ka mang fe korofi ai mana tu i utai ele ai ngaka ele ai mang ki se kulo ala wa ku ai la kiki no ku ngala ia ko mang wa fa mele si fo fo ngala ni pe te ku lu fa si mai kasi ap kala pe ke lu le ele ko ia lo un ku nga me ko ku lu nga ko la ko ku fa ko fa mai lo mane tu ku lu nga fa si ma ai o meu fa ma inda ele tu haleluya amen kali alo alu lo e wa ku la wa li e va ku fi nga mo le o le apostolo ma panapa inga wo fo i ku malanga mo o mai lo le uringa ma kusi mai le lau i kongole me le ka Antioka le fa ma ku o i era apostolo manga malanga ia le fo i ku malanga mo nga o kanga kala le ngo ya sila nga sawe me kusi mai popoko ko inga ele ia ve ia Paulo ma pa na per kusi
nge ke o mai la lo se la pe o mai sa sai se kulo pe kia nga saula markaka nga asila marchanga te ngo ia yuka ko ru ka nga sen me ko inga o mai fa kasi male oli e ola yo i Antioka i Suria e la wela le kusilia le unga le o le fina unga le peritomi a ko ai le tala inga le tala le nu ese le kala ia mas per ko me se kulo peritomi le pau o le ale peritomi le nga ka la ia le oli ia o le mafofau peritomi o to mafofau ai le o le pau la o peritomi nga le kause yuka ia o le fea ngainga o le peritomi nga mola ko male la ko fea ngainga malola ko kua pa ia le ka fai ai o le mata ko sulima ma sufi kua o le fea ngainga ni o to nga tupulanga fa va o upu ia le kua ia Abraham le ara mo mai alu lo malanga lo ele io mai la se va fa me nga oso ku lunga i Suria Kilikia Pakuria nga oso i yuka le ku maunga ai fa i fo mai lo le lalo i le mele ta o teipe malusa ni malanga longa lua le o te fa so atua o inga lenga mau e tanga te ngo ya Timoteo o teipe malusa nga fo i ku ai le malanga mua inga ua kau ai e ka ngaka apuskoro i mai nga ne mele ka ulusa o i lenga mau e apuskoro ka ka le koe va ile ai nga mau i koe fo i mai ai le mele nga ngata i le malanga mua o mai lola ia peritomi lola kama war kama ole lonki nga ole yuta ia au long kama ole eleng wala nga fai ia ko skolo me ale ala nga lai fa pe ngi ku uma maka ole ia le nga fa kafe wa le fai ola ko su na kom le kausi ku la fong ama kur kama ole afkas me ana nga ringa kango lo a skolo per pomber kama le ala nga maka ole ia ra kikilo al kama afkas no i lo le la skolo e au ngare kama le ka no bo le e au ngai le nga ruenga le tu ala nga kikilo ku o ka spra ma on ele misi me ale o ka bo ngai lusa ma tete ko e mai o ngari poki ka ka lu o ka mikinga o ka manga o ka spra ma on o ia nga ke faia uma fe au ora o so ole i e usu po mai alu lunga ai ngo po Fili lo ele apostolo olo ai ke wo esa kumermena ka o tepe maluso fa solo ku Asia ai fa mai lo mare nganga o le tua au ngi o ko fola nele upu le tua i Asia le ai masemu e o ia kartia ele fola ai fa solo ku i musia fa solo kelle o maunga uia ko i Asia ele i fola ia le kala le unga le ufa mai le nganga le tua le apostolo aua nge e kaukala le fionga le tua i mele pa sia ora o aku lo ngai lunga kaulo le ai ngo ia TAEAO la kalaka sam ele wafu o ingala le nga fa i loa mai loa i ele vision i le apostolo pa o le vision lea nga mau lona le ailea ko ka o Filipi le ile kusi le kung i le ka fifa so to jaya le mo ko o nga ngai lo ile vision ele apostolo kikilo kunga la ka me ka mala ka me ka malo e o me ka mas ko nia amen o feme ina me o lu i Europa ele me le ka mas ko nia la ia ke mingi la ka man ka malo fa mai o le vision hallelujah ai o kunga fo lawa ko ya ke le amu pasi mai ai o ku lo le mere ka o Filipi amen yes ka o mo le ai le ka o Filipi o le kaimi le le kala inga ma le kaimi le o le kaimi o Roma hallelujah o le taimi o Roma pu le Roma ia le la langi kaimi le praise God hallelujah ia o mai kaimi le o le ke ese pu le nga Roma le o revive le pu le nga Roma ile tu fa kemsiano
Amen. Le loku. Yeah. The Roman Catholic Church. Ole upu mongi yanga. Nangalai lalo vai o whakangaka. E fisi loi leo a mea. Male o mea. Langa lese malonga la kukonga inga roma. Nga break ka roma from inside. Elea. Ele loku. Ia mapu lenga whalo. Amen. Lea la watu i le mele ta u Filipi. Ole mua le Europa ako nga ka mu ye le tala le. O le vishe. Ai wa ku ngai. Sole. Ele se fore sa. Ele se sunako. Ai o mele nga fina ngano le tu inga ya ape le kala le. E fori nga mai. Foi le pe ele ko kelengi tanga tai utai ai o inga fa cafe le sai le. O mo yo lai tanga ta foi fa tua. Longa fa le bla ele se sunako. E kalesia. E como fo finge. E como fo finge le kalesia le. Pe la ona mafai atu. Foi le nganga o le famalosi ma le fe au le fie mo moli e tu TAEAO le ngalu FIAFIA. Amen. Sa mo ma la fa fonga ma le tino ke riso le TAEAO ni. O le ma ngai o se kalesia. Ai ye ni tina. Ngalu lue FIAFIA. O le ame kula i menga e kalesia e ola. E ola malolo inga. Pe a fai ye ni tina. Le lei. Ki ngā fo lele kasi loko. Amen. Wale mea ngai maore ka resia lea. Ngā ngana ko mawhaia fo ai. Ma support ele ministry ele aposkolo. O ngore kasi loko. Ngā lulu e whakasi. Ele kirikiro fua lesi. Pungo wai han ki ngā o tina. E sa ula pwasa mo. E au le ina i lau o tina. Sa ula le. I agree with that. Ai wa kunga. Sole. Ele ese sunako. Ai wa kunga le kalesia. Ai fai kua le au vai. Mo nele upu mo le maule na mai tatu ai nga tamo e puno wa. E au le ina i lau tina. O ka se ma ngai o se fe au le i le kalesia le Filipi. E va ile upu e fa au tu ele kusilia. Ole. Amen. Oli le tupu ole upu e fa au ku ele kusilia. A Filipi ia auto oli e le au no. Ai sea langa kasi loko. Ai sea langa ngalu lue fatasi ai sea langa ngalu lue FIAFIA. Wow. Ole makua i ma ngai ole kalesia le. Ina o ai foi eu. Ole ma ke fe ka ko foi ale o ava tu fa pe singa history ole kalesia le. De ai se sunako le se fa sa. Ele se me foi ele. O sa pa ki uma e o ai ku ka fa le au vai. Le lo po le vai cafe. Na so si le foi. Po le o nge po se me so matosina. O ingala. E o ai tina. Ai vai le mele no kupu i. Sole. Kasi ale la nga Paulo le sapaki. Ai vai ki ngale i famortina fo le e mo ya litia. Fa mai o le fa akau i e pa au. Wow. O te la ngona e mawhai e le tina le mai moa mai jai. A mi me fa pe por me le mawhai e finge. Falongo. I le tangata o le atua le aposkolo. O la uma whai mai ngaka kala e le atua le loko finge le. Whai mai ngaka kala e le atua lona loto. Whawhea oe le te mai moa mai. Makako uma. Wakako wo o i se mea whapea. Wata tala e le atua lo loto. Wai nganga ka kala e le atua le loko o le whawhinge le. E ke mōre kusa ngā luenga. Ngā luenga mata upo e sifuru ono kama whai kau umari mata upo e sifuru ono o tusi o ngā luenga. Ngā e wha makala mai e le ke minkau ngu e le apa skono malanga o malanga i. E mafua mai la ile whaninga. Mafua mai le vision. Oka seke le mea ka o asia e wha mai le nganga o le tua aua. Aua nge
kaukala le upo le tua I le media ai o ku ro lunga le media ka o che ro amen le ana ma fa ai lo le vision le ana na o I le media ma va ai la ye yo ke lo mertina le ma fai ngai ia vala au winga le au apostolo e o mai longa fale amen ai le manga o le ase fa ka inga le lei mo o le tinale ke mai mo Amerika e alo ni pe ha ona tsala e le tu alo lutu ke mafanya me fa pe you can do it pe ha o le tai me tsala e le tu lo lutu no e kalia le upo le tu ina wo e fa longo ile upo le tu le wa o mai e apostolo kai como e o uma ia ka kumi fa pe haleluya lo fia vala au lia tangata o le tua e o mai lo fa se kali sua se murmuru ona ko vai se fai se tau mastanga se keu se moenga awa le au fai nga luenga le tua le o fanga ka mai nga le wo a se o kako va aila po le ale mele tau tala mai ile e kalesia le e la foi po ie lua le uma fidfidi foi po su fama foi po fulu lima le la ma fa so atua basta amen ia la ta fa tau ia le tua ia ole Filipi e lua foi po fulu fama fulu lima basta ia o to faia me uma lava malele mui malele fefi na wa ina ia ave o to mae ua le matau le angaina mae ua sao le amio lua o le whanau le atua ua kolu e le po na ua wha o le tupulanga mio fa pio ma le fina wale le kaukala I tangata o le kanga o laulangi o kupulanga mio fa pio o le po na oso mai lo I lalo ma ia pupula ia te ila tou la o tou wa mio walima ia fa pei o mea fa amala malama ai le lalo langi ia pupula atu la tou wa mio I tangata mio fa pipio po tangata nga sala ina ia avea oe o se tangata e te fa amala malama ina le lalo langi amen vai ai foi pui e lua le fa mai ia o tou faia mea uma lava malele mui haleluya wow o le ala mea likia le fai ina ua fa longo le launga le apostolo ona tatala le atua o lona loto nga mui likia nga ei ngisi ki nga o tau mai tonu o le fasfai tau le fa pea o nga mui ei le ko kele o le au mui o le ma ngai o le o foi upu ye lua le avatu ei le fa malos nga lue fia ata tala ele tua lo loto mai talia le upu le tua mai mala malama le upu le tua o le nga lue fia ola e foa I se mea fai se mea ta pena se mea moi mo se ngata o le tua pe ona ta tsala e le tua o tatou loto e ala I lana e kele loku tu lou le nei tu la o le aso o la e fiu ole o ona le tua la e fiu a paulo e la uma I te mamati nā o le tele o le ekalesia ai le ai masesi wakaka la e le kua longa roko ai sea e kali oi mea o ke le karia o ke kali foi e au iene le fisidi ile o fai ku ai sea ua lai ona le tatala e le atua lo loto o lo le karkongu o lo le whamaongi o lo mui kau mui ro ngalue le fia me le walina tu wai ona tatala e le atua o tatou loto tatou uma ai sea le anga ka ku ke leo ngalu e fia ole ponga ole mafua ai vai le fai mai
Fai po e surfa. Ia o tō whaia mea lava malele mui. O le ale mea ngai ke whaia. I to tonu o le ekalesia ngai ke GALUE. Praise the Lord. A whai oe ngai ke ua le wharisa. Please. Whai auange e mui. Auange e whai se mea. Le ngā ruenga le atua ai ke mui. E whai malo loko le FIAFIA iai. Whai ala e mui ya. O atu leo tangata ki loko e se le maa ngai o mea le ke ua le wharisa. Longa whala vela. E le ai ma se singa ke loko. Ngā o le atua ngā kisila fia loko. Amen. Oka se maa ngai a. Ai masi atu tonu o le kalesia ke usu. Kako uma. Ea o onga mo tato uma. O le whai mai i. Aua ne o tō whaia se mea male mui. O le mea lea. Nā lai o na whaamanuia le atua le kalesia. Ai whai tau neni mata upo e wha. Foi po iwa. Ngā kau ka lai paulo. Le kalesia le. Le kai mi mua ngo alu wako i maskongia. E le ai ma se e kalesia. Ngā whesoasoangi mai e kiau. Ngā o kou a Filipi. Amen. Ngā o kou a. Ngā kou fōwai. Ngā kou kala fōwai. E le ai se e kalesia e kukusa mare mea lea ka o le 5 fōwai e pei o Filipi. Lea la mato i tau tala i a Paulo. Lea ngofo Paulo ma koe wha makala le kalesia i kone ito. Lea mio o Filipi. Wha whea kako. O kako whaia se wha awa onga au ngā mo resi e kalesia. Le kalesia le te GALUE ei. Ma ngā lulue foi ma ua. Kako wawa i ipo le anmere kupu. O iei sea nganga wha peo le nganga o Filipi fo wai. Fai malele mui. Fai malele to e tau ua. Ko ke losa mo TAEAO ni. O le anga sala mua le ale mu o Israel. Ngā o ese mai o e kupiko. Le mea ka o le mui. Ai ko ke loa. O le upu lea. Ngā le ai masesi o ka ngaka ianga mai o ngā o le mu forforenga. Ai sea mafua mai le upu lea ka o le mui. O le kaimi ngā FIAFIA imu o le mu. Ngā whee e le mui lo. O le anga sala mua lea le mu. Ngā rako whaia. Ngā rako whaia la le mea lea ka o le mui. Ai whaia se mea. Ia awangi e whaia ma le mui. Ai kari sau malanga peo whamere whia mpa ia le tua. Kari se malanga au ke mui. Ai sea, langai ke le manguia ai. Ai a whai malou loto mama. Whai malou loto e te whia manuia. E te whai e se mea mai fōa ia i se mea. I le tangata o le atua. Po o le atua. Le au whai ngā ruenga. O ngā manguia le o tātou. Au ala mui. Amen. Au ala mui. Amen. Ia pasta pe ke whia sosongi mai a i le vaenga lea ia o. Le la u whasosola kua pe a whape. O leisi mea le rua ai mea le. Mo le mea foi le lo fi ngau. Fi ngau fa mai au atu te fi ngau vale. Filipi. Au ale mui, au ale fi ngau vale. Ai whanong ko fi ngau mai le si kong e wha sao. Sao oi. O mai ar karar sainga. Spray and walk away. Au ale fi ngau vale. Ala mea le o tupu nei tonu o e kalesia. Le kupu e mea le. Fi ngau vale. Fi ngau a kua e whanongo koe. O laise se ma le sao mea le fi ngau. E fi ngau a. Amen. Ala mea te le wha maua lalo oi. Kamo wha sao le si o uso. Kai wha se oi. Amen. Inga ia awala ni kupu mea le wha mai i aposkolo ia Filipi. O le mea lea. Na manuia i le kalesia lea Filipi. O ngā sa lako wola inga le mea. Ma upu i. Le fi ngau. Mea lea rei o na matua fōwai le fōwai ngata i le malosi o tangata. Sa fōwai ma le loko. Amen. Fa mea le whiong pa ia le tua. E FIAFIA le tua i tangata. E fōwai ma le loko mali.
Ngai ke mau le konito mta ko e ko. E fia le atua i tangata e foa'i ma le loko mani. Amen. Ia la o e whalongo i e tae. Foa'i, fia. Amen. Amen. Au le foa'i whape soi. Anga li loa ni e ku lisi o se furu ali. Se le o kango kula o ka vale ua. O le spinching. Anga luinga e ku lisi o se furu. Ala o ave. Lala winga o name. Ele whamanguia le tua ia oi. Hallelujah. Langa la ua whatawa nau ngai whaia la foa. Praise the Lord. Le whai mai i me tau pu le wha. I le haise e kare si e tu sa mo tō Filipi. Amen. I mea kau o le foa i. Lea la e wha matala tala mai i. I whai upu ia. Whai mai. Aua. Foi pa sufa. Ia o tō whaia me o malava malele mui. Malele fe na wa. Aua. Filipi aua. Aua le mui. Fai male loko ia. Fai fia. Ale fa mai le maule konito. Tau pe ipo. E fia le atua i le tangata e foa'i male loto malie. A foa'i aua le whakau anga ua. Ia fai male loko malie. Lea, mai whanongongo i taia. Ia pasta. Tu e tu lau sunga. Le koe kasifo i puli toi. Vi ele tu ni tu lau. Praise the Lord. Ames ka ko vi ele. Maka ngo fie au le upole to tato. Leo tato fa so ni taia. O se kale sia nga maka fafinge. Ames ka ko po mo. Ia, o tina, vi ele tua. Aves ka ko mo le tu patina. E au le ina ila uti. E au le ina ila uti. Praise the Lord. Paua leo le kalesia le nga makua i sa mai le loto le apostolo o le lako lima foa. Amen. Le lato wanga le lei. Ma leo le apostolo Filipi ia o tau oli. Amen. Koe repeat mai le apostolo o te toi fai atu. Ia o tau oli. Wow. Ole. Glory, hallelujah. Ole mea le tatou te iai le. Hallelujah. Ile tatou mtau nga lue fia. Vai vai le ngalu nga fai e fine. Ba invite fa fine era o apostolo. Nga fa afe fa fine tangata o le tua. Aves ka popo mo ngai kinga. Sau alo mako malanga saka malanga sa pasui. Ala ngau. Sai stu boa dia. Ingau ngako pasa. E a mo mai ale ako e lai mai kongule. Ia, foi lá nga. Le umwa le ga. Ia, muli mai fa ngoko di mai ku. Ya la mo ko isawo ma le ulu kere wala no ko kele fa nga. La ki kiro ku ko ia. E ko fiku le mai ku. A ki kiro ku le ulo la ya mai. Fe ka wile ia. Fe ka wile. Ai nga sa mo solo ku. Ela kuma ulo. Ele o se fai oli de merga. Ele o ia te oli me ka oli ki fai e me. Ana me anga ka ole. O finga vale. Amen. E vai ai le ta ua te le kalesia. Wow. Pe yang fa so tu po kala melita. Pa wale le kalesia nga ko mention mai el apostolo i kongo le kalesia ko nito. Amen. Amen. Ai se a le Yes. ko wa yo le kalesia. To remind that church. Le anga le yo le kalesia. Oi. La fa ma lo se le kalesia ko nito. Ia. Ai ka wale. Ale kalesia ka ma ka fa fingi. Ia. So se ko au se ska popo mo tina ni ta ya. E que le 5 E que le 5 mata. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Todo le pulo i tina. Amen. Que lo pasa le con mele pu mai le nga le tu e chao. I le kalesia le ga makekinga. Le anga o le ata le o le kalesia ke. Amen. Ia le tua. Wow.
Te wa ile ma ngai ole. Por ka ko au tu nei tai. Aloha FIAFIA. Fai me FIAFIA. Ia anga le ai ku ska ka le mga abisos anga le ia. Yes, pastor. Ngalue mo le oli. Ia. Ngalue mo le mautino. Ia. La le fa akani mai lo tatou tau i le langi. Amen. Fo wa iman FIAFIA. Amen. Ma le loto mali. Amen. Hallelujah. E le fa pea la ua mui le kalesia. Pe ua fefinga wa i le kalesia. Amen. A o le fa malosia le apostolo le Amen. kalesia. It's a warning. La patainga. It's a warning. Filipi. Aua ne o tau faia mea umalava. Male muy. Wow. Male fina vale. Amen. E wa ai le fa mangu yanga le sai ko me ye lo. Fai mai apostol ia o tau faia mea umalava. Male le muy. Male le fefina wai. Hallelujah. Saulo fa mangu yanga nga sai ko fai mai apostol. Ina ia avea o tau mae ua le matau le ngaina. Amango yanga tua muanga. That's the result. Lue FIAFIA tono ngal benga le tua. Hallelujah. Ongo rau kampangi o fea le malai nawa tofa le tua te ngalue ai. Wow. Ngalue FIAFIA. Ngalue malele muy. Ngalue malele fina wai. Aisea. Amen. Ina ia avea i tātou. Ma e ua le matau le ngaina. Amen. Aua le itau whatau wa aina le tala le lei. Le fina ngalo le atua. Le whaao la tanga. Onga ukako muy. Onga ukako fifinga wa. It's a blessing. What a word, man. Praise the Lord. What a word. Longa lua fai mai. Mai ua sao le amio. Wow. Ina ia avea o tau Filipi. Mua. Mai ua le matau le ngaina lua. Mai ua sao le amio. Sao pe sao. Iyo. Lale sao do. Ia. Sao. Pe sao. Be perfect. Amio le amio mama. O te amio ele. O ke mo amio ele la include mele won me fo pesuwa. O e fai e muy me finga vale. Amen. Take it off. Yeah. From your life. Amen. Praise the Lord. Ave le fa mangu yanga longa tō. O le fa naua le atua. E muy loa. E whiwhinga wa i lo tātou. E lo kā kouni wha ngau le atua. Tu lou le whafunga mai a tātou a inga ni TAEAO. Amen. E me ala apostolo, Filipi. Ina ia a bea o tau mai le matau le ngaina. Mai ua sao pe sao le amio. Amio mama. O le wha naua le atua. Wow. Ma mai a ke lea. Lele umale lisi o wha mangu yanga. Yeah. Alanga le maki e fifa asoa i ma le sunga i to ina ni TAEAO. Ese le ma nai o le fina ngalo le atua. Ese ma le matango fie o a fionga le atua. Ma lue FIAFIA. Amene. Peia on kako ngalu lue maniwa yaso a. O kele ngaka pisa ka ngaka ngai meo Valentine. Wasting time. Alo le kaimi. Alo le mafau les. It's not biblical. O ale po o sa ili. O ale po kuri. Yeah. O me fa ke mongi. Amen. Ai sele manga ia. Ole TAEAO nei la so to ina le tino. Me se fa fo me tato ai. Ma ko i. Ko le pulo i tina. Amen. Se ka ko popo ri pas. Ma se ka ulanga pake ele tua no tina. Amen. Ma ngai o le ata ma le tala le i le a fifi le mai a me ta o tina. Amen. O le makua manga ia. Le anga o le ata o le tina. O le ata le na o le taupou. Amen. O le ata le na o le ekalesia ke wiso. Hallelujah. O le ata le na o le fatoa no futani. Amen. Le ekalesia. E misa kamaro ka umai. Fai o mai ki ngabe. O ke ni ro pe kamaro ekalesia. Pasta. Ia le tua. Le ma ngai o le tala le. Leo ma fa ma no si e tu i TAEAO.
Se o kaula va ku ngisi mese lua le ia va ko le pase Ia. fa uma. Ia. O le mea mua ina ia awane i tau leanga ina i tatou Filipi ma le ekalesia ke riso i le kaimingi o kako ye Amen. ese ai ngoa ole a au kako le ekalesia ke riso Praise the Lord. ese ai ngoa le oi o new life o le Yeah. o le rise and shine o whatever ole aka ako pe aku fa kasi kako o tatou le ekalesia ke riso Amen. Hallelujah. le ala wa e fa longo e le TAEAO ne le uma fa so atu e mongi ma fa ma we I agree le mele fa mai pasta pe ake kilo le fainga o le tusi le apostol le ngane ma ve Filipi o le apostolo makua i malie longa loko le kalesia Amen. pe o le upu le ngo fa ya ko le fa au pu e le kusi le Filipi o le upu le oli Filipi ia o tou oli ia tou oli ia tou oli lea laua a mai e ma kuskusinga ia pengo ma fa so ko lea langa o le ekalesia o le ekalesia fo ai Amen. le kau kala ia la paskolo paulo in mata upo fa le foi nga mai e tina ia le upu le fa pe foi le ia Yesu tatu te mawhaia me umare whaatasi mai o te ucho. Amen. A ki kilo foi la i le maingo le whasawhai kau. Le whamai, foi po e sivuru wha, ia o tō whaia mea lava malele, mui wai lo le leia. E le apostolo, le karesi o Filipi, o le karesi o foa. O le winga, lo loto le au maingo le kusi lea. Foi le karesi le Filipi. A koe whaalau kere pe koe refresh le whaswhaitau le Filipi. Wa o i loa o tō o le ekalesia 5 foa. Whai mea lelei. Ngā walu ai oi, mau ka milo solo. Ngā o kou a le ekalesia. Ngā kou anga lelei mai a ke o masaha sapo. Ia le mission leo ke ale whai. Amen. A ki kiro e upua, re apostolo mo whai a kono nito. Nga o whao a mea resi e karesia o o kou. O ele kau kalai, o mea le karesia le Filipi. Amen. Nga kango paulo au mai le fo ai ma le lofo Filipi. Ave o i fea, ko nito. Maisi e karesia. Oe vai e. Ai whamei nga o kou sau e no marfasfai tau e fisufa. O kou whaia la. Filipi whamone mole. Awangi o kou whaia ma mui. Awangi o kou mui me o kou whaia. Vi ia le tua. E kolo pulo ia o kou Filipi. Awangi o kou mui me le o kou avea i le tua. Awa foi nge o kou fe vai hai. Pe whaifo ia lesi kinga king pusanga unga ke le ese nga. O mea nga o mau kengi nga o le ako ka pisi nga ne o le ako isala elu nga o mea nga amako o le winga nga o le mea foa i fia foa i man loto mani au ange ngofo le simfa pe o mea pe o tusi o nga ruema au ngi faifo o mea mako ainga o mea la nana waranga eva ya ku le kele fingi o mea nana o mea mambis la sunga toina koe 5 mingu kele ko kapo kalami e ke wo ke ngia ka o e fiu le anga i me suma fa umalo o te poli vi ele to tatu tu fira ila sa tatu malu ta fa le anga vi ele to alela u fa o ma ko le ia tatu lo le sunga toina ia e fa mai al tatu po kalang fai mai fa manguyanga nga e tolu saulo la ia i tua me mua ina ia avea o tau mai ua le matau le ngaina ua mai ua sao le ami o tolu o le whanau o le atua fa o le lepo na i lumo o tutulanga mi o wha pio ma le fina wale 5
ua pupula ia te la tau la o tau a mio ono whaapei o mea e whaamala malama ai le lalo lang. Fetu le whaamanu ianga. Ia sauno ia lau sunga tau ina whaamai a tapo kalame. Ia on tatou anga e toile tatou ai mainu e mamao le ala. Ia le tua. Tabena mai e auna le tua. Ia le tua presa lo, ono le tatou taimi. Tonu foi lele moso wa no ia nga sipule ifa mai le pona le ale ko le mele fingi le male kalesia le kai pe le kalesia ke uso le o le ale me o le tonu fai ia Yesu le na e kalesia ia le ponga le se ile le se ponga le se mangu o le atana o le kalesia le kapenga Yesu ke mingi o le sipule femelena la o tu ma o foi le e a foi le ele famai Fino vale ia o le lalo langi nga e min le lalo langi i luma o le tupulanga mi o fa pi o male fina o vale ele o refer fas fai kau le ia Filipi Paul fas fai tau le refer mai ua pupula ia te ila tou la o tou mio ia i loa le lalo langi ia i loa isi e kalesia i loa isi sangata le mio le kalesia o tou for se whakikainga pe Filipi e lo isi e kalesia le amio le kalesia le kalesia le sa welo la ia i le vaenga muni muni na e fai mai fa pe o mea e fa lama ai le lalo langi amen fa pe o mea fa lama ai le lalo langi o ai le tautala ia Filipi ia peo ko Filipi o se mea foi le fa mala mai le lalo langi fa mala mai le pongisa fa mala mai si e kalesia fa mala mai si o le o Yesu o tou o le o tou o le mala o le e kalesia o ka ko fa mala ia popula tu o le amio le amio ia pe o sau le to e fa ko pasta o ka ko le mal le so e ka kaula nga shine ko ka ko mal i ka ngaka le pomsa amini ta to le mal le ka ko le fa mal le la ale o la ko foi ko fa pomsa la ngi la wa mio ma ke au le leo lu pole tua haleluya mai le famoni anga longa ono ua pupula ia te ila tou la o tou a mio Filipi mai la yo le fai ungo le fa malo se l'apostolo fa apei o mea e fa mala i le la Ioane valus malua o tou o le mala e pupula tu la o tou a mio ia e susulu atu lo o tou mala Filipi le la ia o kase au le ia ai o leo wanga i mai le sunga i ia le tua tato ai mai tato te fila le so TAEAO trisalo ia el tato po kalame malu TAEAO fa le nganga ia walawa lau tau singa i le TAEAO ia te pole le lawa ai tato po kalame fa tu langa ina amen e ona ia ni se la to o lilo atu wa ai ni TAEAO au na le tua ta mau tina o woma pa anga tato Global Kingdom TV fa manuia le tua ni TAEAO praise the Lord ma lue FIAFIA